Botsogo jo bo itekanetseng bo simolola ka legano le le itekanetseng ebile le tsogile sentle. Ke ka moo go nang le maiteko a dirwang ke puso mo dikgaolong le metse ka go farologana go netefatsa gore setšhaba se fitlhelela ditlamelo tsa botsogo jwa legano tse di maleba. Mo bošweng thulaganyo ya tsa botsogo e ne ya etela kgaolo ya botsogo ya Ngamiland ko metsaneng ya Somelo le Sankuyu go ya go lekola mananeo a botsogo jwa legano a eteletsweng pele ke sepatela sa Letsholathebe. Ka rutwe ka mananeo a gore ke eng a simolotse jang ebile maikalo magolo ke go fitlhelela eng ko metsaneng e mo kgaolong ya Ngamiland. Project Village ke program nngwe ya di-program tse re di dirang re le ba lephata la botsogo jwa legano. Re lebeletse metsana e kgakala le ditlamelo gore re kgone go ithelela mongwe le mongwe ga a leng teng hela jalo a o mo bokgakala bo kae le ditlamelo kana o gaufi go le kae, mme gantsi re lebelana metsana e kgakala. Re setse re lemogile gore batho bangwe ga ba kgone go ka ta go itekodisa ka kwang, jaanong go molemo go mo latela kwa leng teng ka gongwe mabaka ka dire ka nabo letshogo le gone go sa tlwaela tsone didiriswa tse re di dirisang. Jaanong go nna motho a re ka go latela o le gaufi le rona re go bona re go latela le mo malapeng a gago. Jaaka ina ra dira ra kgona go adopta yone re bitsa re house to house screening e le gore a go latela le mo malapeng a lona gore o kgone go ka lemoga gore mme ya ka re ntse re le wa botsogo jwa legano batho ba ska ba re tshaba re ntse re ditsala tsa bone re kgone go nna le bona ba leng teng re robala ha ba nnang teng re je se ba se jang be re ntse re ga sa no molaetsa wa rona wa botsogo jwa legano. Re utule ka fa mananeo a botsogo jwa legano ko metsaneng ya Sankuyu le Somelo a simolotseng ka teng le gore maikaelelo magolo a one ke batho ba le kae ba ba kotseng ditlamelo tse di tla tlang ka mananeo a mo motseng e mebedi ya Sankuyu le Somelo. Gone go ntse jalo mmaka ngwaga wa karakere ka kgwedi ya April ngwaga oneo re na ra itlama gore re simolole diprojekte tsa go a Somelo le Sankuyu e re ne re lebile gore go na le tlhoko la ditlamelo kana le tshentse re itse gore dio tsone metsana yone ga ena ditlamelo go tlhelele ga gona tleliniki e nang le dental kana re oral health services. So na ra nna ha tshera plana jaaka re sentse re plane diprojekte tseo ra ba ra bona go siame gore me yone metse yone re tetle re bone gore re ka thusa bonyenyane bo bo re na le one jaaka ne di itse go simologa ka kgwedi yone ne re sena ditlamelo ka bontsi mo sepatela be re bona gore a re tsene ko bathong gone ko re bone gore re ka ba thusa jang gore ba ska nna ba re ba tsile kwano ba batla go bua hela ba sa bona thuso epe. Mme ne ra bona gore palo e ntsi e ne la balwetse ba ne ba tswa ka ko Somelo le Sankuyu. Re ko Somelo re thusitse over 1100 emma mo population e leng gore ne le roughly about 1500 or more emma go Sankuyu re thusitse over 900 mo palong e leng gore le ha ne le motso o monyenyane mme ne ra kgona gore re bone ka ne re bona ka teng emma le ha ne le batho ba screening kana ne se batho ba Somelo hela. Don't forget gore le rona kwa ne re sena ditlamelo batho na ba tsa ditlamelo ya no ba oketsa dipalo tsa motse gone go Somelo le Sankuyu ke sone se no tletlela gore dipalo la ha ne di e se tsona tsa motse ne le ka ntata gone gore batho ba ne ba tswa ka kwano ba di latela ko di leng teng. Go na le makoa a farologaneng a mang botsogo jwa legano mo metsaneng ya Sankuyu le Somelo re ka re ke a fe makoa a itshupa mo morafeng mme ebile tharabololo e nnile eng go thusa go tokafatsa seemo sa makoa. Bolwetse kana bokoa bo re bo itemogetseng thata re ntse re tsamaya ke gone go bola ga meno. Go bola ga meno ke gone ga ntlha go go latela bolwetse ba marini le go go eletsa ya no meno a ka kgwetha kana a tshikinyega jalo ebe go nna le gore ba bangwe bone ba ntse ba teng go na le bo kankere mme yone ga ya a tatata jaaka gongwe bo meno a sa tlhamalalang hela jalo le ya mangwe a le gore one ga re ka kry-a bua thata ke gore one ga a teng mme ga a tuma mo go kalo. Ha re ithela gongwe ke fa se ka ya ka meno a bodileng re lebelela gore ke go bola kana gone sone se mo sa teng se mo leveleng kana ke selekanyo se se kae
ke ha se kae meno a ile gore a bodile re lebela level ha ile gore leino la gago le bosisi le respond to hot or cold stuff ho gone re ka fila ha ile gore leino la tele botlhoko ga le go robatse mo khantere go ela go nna le borugo a o ke ona re dirang re ra so molao the extractions mme go na le a mangwe gape re ile ra ithela bana bangwe bana le di fracture kana meno a robegile mostly a hapele one le one re tere a file bolwetse bo ba marini bone gantsenyana kala ya teng ke go tlhapa legano mo go tseneletseng o dirisa the right toothbrush le the right toothbrushing techniques then e be re gape ha ile gore yana go setse go padile yanong ke gone ano re ka tokata go spatela bo re tare go tlhapisa meno mo re bitsa re tooth cleaning kana yone scaling and polishing malwetse a mangwe a tshwana bo kankere go na le gore re ka re ferela ko dipatela tsa rona tse di tona jaaka ka ko Jubilee le ka ko Marina go gona le di specialist teng metsana ya Sanko ile Somelo ga se yone fela e amegang fa re bua ka seemo sa botsogo jwa legano se se sa iketa mo kgaolong ya Ngane ta re lekole kgaolo ka kakaretso gore seemo sa botsogo jwa legano se eme jang malwetse a ileng gore a ra itemogela mo kgaolong ya Ngamiland ke go bola ga meno ka sekgware go bitsa re dental caries re na ra lemoga ga ile gore bontsi ja batho mo kgaolong yone ena ga ba tlhokomelo meno ga ba itemogela gore se ba se jang se na le eng kana go na le disukiri jalo di yeast jalo tse le gore di na le go na le ka ga di tshamekang ka teng gore meno a bole ka bonako bo go nna le gone gore batho ga ba ikgotlhe meno hela go simologa gone mo ile ka ntata gore ga ba itse gore ba ikgotlha meno ka eng kana jang go na le gore ba ile gore ga ba dirise di technique kana ba sa dirise tsamaiso e le gore e tlamegile gore ba kgone gore ba ikgotlha meno bo go nna le malwetse a tshwana le bo gingivitis ke go ruruga ga marinini ha o tle bongwe bona marinini a gago a tswa madi a le botlhoko o sa itse gore a ka tswa ba ka ke eng ka ntata gone gore gona go sa o ikgotlhe meno gone mo go sa le ke gore o phepafatse legano la gago go tle bo go tla go tsisa gone go ruruga ga meno mo ke go ruruga ga marinini le gone go tswa madi jalo bo go nna le periodontitis kana ke yone stage jano se se ko pelenyana se leng gore se go simologa go na le marina a botlhoko meno a botlhoko ga go se tsena go periodontitis ke gona go teng meno a simola go reketla yanong ke a tlebeng a reketla mo meno mo ganong a simola gore a batla gore a ntshiwe mme ka ntata gone gore gona go sa tlhokomela gano go se ikgotlhe meno go sa le go dirisa sone se sepa sone se tlhapisang meno ke reng toothpaste meno a simolla gore a nne le bokwa jone jo ntseng jalo re sa tswa go uta tekodiso ka seemo sa botsogo jwa legano mo kgaolong ya Ngamiland le gore ke afe makoa a tshabelelang morafi mo kgaolong ye tona ya lephata la botsogo e ne e le sebui sa tlotla ka letsatsi la go ipelela letsatsi la mafatshefatshe la botsogo jwa legano le le neng le tshwaretswe mo motseng wa Maungu ta re utlwe gore tona o tlhalositse a reng fa a bua ka molaetsa wa sethogo sa monongwaga ke tsa gore ra itse gore tautona wa lehatshele o beile botsogo ko pele o eletsa jalo gore Batswana ba tsoge ebile ba nne le boitekanelo mo matshelong a bone like the previous year's Oral Health Day commemoration, the theme for this year's commemoration is Be Proud of Your Mouth. This theme underscores the importance of taking care of our mouths so that we can be confident and proud of ourselves. By so doing, we would have safeguarded our health and well-being in general. Ladies and gentlemen, oral health is often referred to as the window of our general health, and for a good reason. The state of our teeth and gums can provide a valuable insight into the conditions of our body as a whole. In this beautiful village of yours, where life thrives in harmony with nature,
let us not overlook the importance of maintaining a healthy smiles that reflects the vitality of within us. Sethogo sa letsatsi la mafatshefatshe la botsogo jwa legano monongwaga se rotloetsa gore mongwe le mongwe a ipele ka botsogo jwa gagwe jwa legano jaaka tona wa lephata la botsogo a sa tswa go tlhalosa. Ke afe maitsholo a rotloetsang seemo sa botsogo jwa legano se se sa iketa mo kgaolong ya Nkane? Selo sa ntlha ke gongwe go sa tsaya botsogo jwa legano ka an integral part of the systemic health kana ke re kgang ya konokono kana e botlhokwa ya go ka tlhokomela mmele wa gago. Ke he se kae gore gongwe re go frare re o tshwanetse re nwe dipilisi tsa go o jele yaanong ga ona le meno a bodileng ga ona go ja sente o helela jaanong le dipilisi tsa kgone go ka dinwa o bona defaultara ka tsela ntseng jalo. Se sengwe gape ke tiriso botlhaswa ya nnotagi le go goga motsoko jalo ke ona maitsholo a le ra itemogela le mo gongwe mo go setse go atile mo go tshwana le bo dintwa kana tsone dikgobalo e gantse ba ibitsa yone GBV. Ga re lebelela kgang ya ntlha ene ke akane ke bua gore re na le mathata a gore batho ba rona ga ba tseye botsogo jwa legano e le konokono mme kana botsogo jwa legano ke bone selo sa ntlha se se supang gore a o tsogile jang ke the gateway to health. It's an integral part of the systemic health. Gore ka Setswana re ka re gore bona gore motho o tsogile jang o mmona le ka monyenyo kana sone smile jalo le go isupa mo ganong mo facing ya gagwe gore a o itumetse kana ga itumela. La go ntse jalo gape bone botsogo jwa legano ke bone bo re ka reng ke bone konokono ka gore gore gongwe re gongwe o ka ja sentle kana o ka nwa dipilisi tsa gago kana o tsa treatment ya go sente ke ga tswile sente mo ganong ka gore gantsinyana ba botsogo re rotloetsa gore melemo ya rona kana dipilisi di tseo motho a jele jaanong ha legano la go le sa tsoga go ra go palwa ke go ja ebe ka tsela nngwe gape go ka dira gore o nne le go sa tsaya dipilisi tsa go sente ka gore ga o di tseye o jele yaanong o hela o nna defaultara ka tsela e ntseng jalo. Mangwe a maitsholo a tshwana tiriso ya motsokwe le bojalwa ke mangwe a maitsholo a rotloetsang seemo sa botsogo jwa legano se se sa iketa mo kgaolong ya Nkane. Ta re buisanye le ba ba amoleng ditlamelo tsa mananeo a botsogo jwa legano mo metsaneng ya Somelo le Sankuyu gore mananeo a ba thusitse jang go tokafatsa botsogo jwa bone jwa legano. Ba tsile ka teraka ngwe thusa gone ha le re tsena mo teng e le go tsela ga mebe ke ba shukintsha a ka le bona ke le ba shupetsa nyame ba shupe ba le tshwara ba le ba ka ba dira ka te ba ithelanya ha se le ka somolwa ba nkwalela senso dan gate ke yone ka thatswa e khona go le diranyana mirile go dirisa ga senso dan e ke dirisitse mme be go na botoka mme gongwe mo dikgodinyana tse di tale ta boa le tsoga ka ha o le shuta go ne ke la o le colgate na le botokonyana kana ke phewanyana ene ya mminteng e wa senso dan ke ne tsena mo teng nyame bone ba re thusitse ka gore ke ho malatsha go botoka ke khona go ja dinamanyana go kala nthanok sage mirile go dirisa ga me colgate ba nkwaletse ke khona go jala sente malatsi ne ke lwala leino la bohelong mina ba thatho ba ka dichipi tsa bone go ya ka bone na ba bona gore ha leino le boregile gona le ana ba ntshana a boregile bone gona le aka ba lebella ka te gora gore mela me ba le cheka ba le ithela le gore ga le thoke go ntshiwa ba le fila ka do tsa bone tsonetse oha o le lone le kale ke tsere 2 days ke sa utoro wa ke ne le nama ya mo mmeleng gore ke utwa go le boshijela lino la sena go lentshana re yano ya go ke bona rani ke bona re nya ke wetse mo se mo lino la melino la meshamela gona bothoko ke tselela sentenne ne le ntshinya tswele ke ke khona go gela sente ka ne sa iteka ka ne ke sa gele tene ke gela ka ene ke remela ona ga mpe go fetsa rani ke tselinole.
morafi mo kgaolong ya Ngamilendi bo itumelela ka fa lenaneo la botsogo jwa legano le fetotseng ka teng matshelo le botsogo jwa bone ka kakaretso. Jaanong fa re lebelela thibelo, re le setšhaba re ka thibela jang le go fema makoa a amangwang le botsogo jwa legano jo bo sa lolamang. Tota thibelo ya malwetse ana e simologa hela ka go nna o tla kokelong e dikgwedi tse 6 kana ke re ga bedi mo ngwageng emma le gone gore ha o re gone go tle be re gone gore re go tlhatlhobe re bone gore bokwa bontse jang mme le ha go ntse jalo tle be re go ruta ka tiriso ya toothbrush yo bontse jang re go ruta ka sesepa sone sena gore ha re o reke sesepa se sentseng jang sa go tlhalegano le gone gore ha o le kwa lapeng ha o sena go ja morago ga dijo o dire jang o ska dira jang emma ha o le motho o itse ka ha o tshelang botshelo jwa gago ka teng ga re dio tsa go tshwana le go nwa o leke gore o di hokotse kana o di emise dio tsa bo motsoko go goga motsoko le tsone ga re o leke gore o di hokotse kana le gone go emisa motsoko hela ga o gone gore o emise hela gone o leke gore o hokotse mme go fitlhela o tsana ha o tle bongwe o gona go itse gore nya ke emisitse jang gore o itse gore botsogo jwa gago hela ba le gano le ja mmele hela otlhe bo phepa kana bo siame. Se sengwe gape sa bohelo ke gore bana kwa lapeng re leke gore re rotloetse dithuto tsa go tlhalegano tsa go tlhokomela legano kana seo se simola mo gore hela ngwana ha simolla go medisa gone ho be re mo rekela toothbrush di toothbrush ga di tshwane gona le tlebeng re 0 to 2 years o simolela ka one ao e tlebeng o mo rutwetsa gore a leke gore a go tlhalegano ha ntse go la le dingwaga 3 to 5 years le ena gape ho o tswela ikgotlhameno hela jalo gape le gone gore re ska ra nna re ha re isa bana dikolong re ba pakela mo eleng gore go a bona le dio tse di mona tse eleng gore tsona bona ba di rata re leke gore mo teng mo re tsenye metsi re tsenye maungo mo teng re tsenye mo eleng gore go ka se go ha re go lebile mo di contenteng tsa dijo le bile gore me content a sukiri ko tlase ga gona sepe se eleng gore se tla baka gore ngwana a tletla a bole meno go tswa bonyenyaneng. Re le setšhaba le rwele boikarabelo jwa go netefatsa gore re fithelela matshelo a babalesegileng ka go dirisa ditamelo tse puso e di tsisang gaufi le rona. Botsogo jwa rona boikarabelo jwa rona. Ta re buisanye le baemedi ba metsana ya Somelo le Sankuyu re utlwe gore mananeo a botsogo jwa legano a tsisitse diphetogo dife mo metsaneng ya bone. Mogona le batho bangwe ba ne ba rata go lwala bo meno yana ba tshabelelwa ke go lwala bo meno mme sa le ba tsile ha tota seemo se hetogile se tshwane le bogologolo hale ka re bogologolo batho bangwe ba ne ba kgona go lwala yalo le one morahela ka kakaretso ne ba sena kitso ene ya gore mme kana legano le tshwanetse go le tlhokomelo o tshwanetse go le tlhokomelo jaanong gompieno ba na le kitso e morahe o na le kitso ene le bone hela ba ka go tlhalosetsa gore ha o lwala legano ha ba tshwanna go dirisa go ngoronya ya go kgetha modinyana hale ke thatega gongwe leino le ta bepa kana ke thatega letswai ke le ka go itsukunya kana ke ka gore Batswana ba ne ba na le methale mengwe e ne e re ga go le thata mo dingwaga tsa bogologolo tse ne ba di dirisa ba bangwe ba kgona go le one mahura ona dipetlori na kgona go tsukunya leino le ha leino le bothoko mme hela mo nako ya gompieno tota ba tsile ba rutega ba setšhaba se rutegile ka gore ha lwala leino gompieno wa itse gore nya leino e tshwanetse gore ke ye go sepateleng. Rona mo sekolong sa rona sa Sankuyu primary ba botsogo ba ne ba tla e rileng go tleng ga bone ba ne ba tsena ka ditlase go latelana ga tsone e le gone mo gore ba netefatse gore ba thuse bana ka jalo ba ne ba tsaya bana ba ne ba thoka thuso ya bone ba letsogo ba legano ba kgona go ba fa thuso e ne ba e thoka gone ka ko sepatela ka kwa mme ebile le go gatelela godimo ga moo ba ne ba tswelela gape ka go ntsha le tsone di dirisiwa tsa legano ba ntshitse di-toothbrush ba ntshitse di-colgate gore di fiwe le bana so ke dumela gore ka jalo e ne ntse e le yone tsela ya gore ba netefatse gore botsogo ba legano bo a tokafala le dithuto hela yalo ba ne ba ruta bana gore nya legano la rona le tlhokomelo jana le jana ke dumela gore jalo
ke yone thuso e leng gore ba re file tota ka ga gorena ka sekolong kafa go ya ka maitemogelo a me before ba botsogo ba yo goroga bothatanyana bo ne bo le teng gongwe o ne o ithala le gore bangwe ba bana ba rona gongwe thuto ya go tlhatswa legano ke yone le gore ne e sa tsenelela mme re le ba botsogo ba ta ba netefatsa gore thuto eo ya tsenelela ya go thapisa legano gore legano le thapisiwa jang le bone ba nagela sente le bone ke dumela gore ba ne ba tsaya botsipa ba tsaya malebela mo go tsone tsa go tlhatswa legano ba nna le bokgoni ja gore ba kgona go tlhatswa legano le go dirisa gore ba itse tiriso ya teng gore dilo tseo di dirisiwa jang ke yone thuto e leng gore ba ne ba retela ka yone ba efa ba tokagatsa le sone sekolo sa rona jang alkore ne le bone kgwedi tse tharo ka go latelana mme ba ne ba retetse ka yone go tisa ditamelo tsa bolwetse jwa legano le gore go ba kgona te ga le gore go a thibega go thibege ga le gore go a kumolwa go kumolwe ga go thatsiwa te go thatsiwe mme ke tiro e dirilwe yotlhe ga gona sepe se se ne sa salela ko morago a be ra dira go nna le tebogo ya gore ba dirile sentle le rona ra ba leboga mme morago ga bona ba sena go tsamaya kore pele ga e se ba nne teng ne go na le bothata yone jwa meno jang legano dintho mo maganong jalo jaaka o ne malwetse a legano tota jaaka go akaretsa o thele mme ne ba thusa thata morago ga mo ga ba sena ga ba go tsamaya jana ke re sa uto sepe se se tshwana le sa gore motho o na le leino kana legano la gae le rileng ga batho go tsamaya ga ke le gore re itse gore sengwe le sengwe se heletse ke a fe mananeo a lephata la botsogo le nang le one go fithelela botsogo jwa legano jo bo lolameng mo setšhabeng betso a re tsweleleng re ikatametsa mo go ba botsogo ba re rute ka ga e leng gore re ka tlina meno a rona kana legano la rona ka teng ka gore se se ka re neela le one nonogo ya go tlhokomelelana re le Batswana mme re supebetse gore ra tlhaloganya gore rothe ra itse gore bangwe re kgakalanyana le ditamelo mme re le ba botsogo re itamile jalo gore re tise ditamelo tse ko go lona ra rotloetsa betse gore le lona e le ba DHMTs tse di tetseng lehatshe le lotlhe ka bophara re se ka ra ganelela hela mo diofising a re tsweng re ye ko metseng jaaka Bangamiland ba ntse ba bokiwa ke basomelo e le motsana o go teo gaufi mme o le kgakala a re direng tsotlhe go bona gore these programs di goroga ko Batswaneng ebile di ntsha maduo gore batsadi a re rotloetsegeng gore a re ruteng bana ba rona ba setse ba le banyenyane go dira kana go tlhokomela legano gore se ka re ka moso gore re ka moso ba bana le tsone menyenyo e leng gore e ta amogela baeng mo lehatsheng la Botswana segolo jang gore mo kgaolong ya maungo gore a re tlhokomeleng jalo gore legano ke lone fenster ya boitumelo kana ya dismile tsa rona re le lehatshe ke re rothe betso ha re tshwaragane re ka nna le lehatshe le leng gore batho ba lone ba nonohile kana ba na le botshelo jo bo thapileng